Niphai 24, 25, 2025 nini apharman Borlangso Nakoi Tisso arong rong asar amei mesen pen kapachunpon. Pini niphai 26 arni Diphu ahithi along Birthat arong ker karklipo. Nilip lakhai 25 constituency kaparlo Borlangso Nakoi Tisso arong kecheng pen kejut an mesen pen sai angdeng pachunponlo. Adap porphai throksi ra achitim lama ingthurponlo. Nerkep ra achitim chekimo asai pachunponlo. Serkep ra achitim bongkrok arnam kipu lapen khela ason tame bathili ke-ap phelo besir kibu rongkim alun haihui chepate padonponlo. Labangso asai pachunpon pen rat amei kangpu alunjir Lamning Terang arong pensi ingpupon pen Nilip rong asar amei phusar Raj Teron alangli pensi mei chariponlo. Aluhi aman pen kachophapon lam aphu sar Dhorom Sing Teron, KRACC sar Kiri Rongpi, Assistant BDO Nilip Block sar Bida Teron, rat sai klem bangphu sar Bapuram Rongpi, abarim chunbang Samipi Amphu Tokbipi, Nilip havar Pasapi amei pen penang an kethe keding atum chetongdun pen mei ardi pidunlo. Labangso amei along ason ason lunkan kachepate Rengma culture, Karbi culture pen danglok penang an lunsepi atum tame mei along ardi pidun. Alanglitum pen klardak pen lamthe arjupon sena. Nilip Chokihola pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Chinthong Ronghang Sararo ang, lunsepo lunsepi duni do-ang, riso ejang lengdun pen sarpo do-ang, chelang perak hai pangtang. Ili Karbi purpo binong, lasi khai ta khai kangthim binong, lasi nimro kong do binong, ahok ili so Karbi binong. Se, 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 se. Community pen ilitum aphan ikepaklang bipon akekan. Phisar phusar akai lapen ke English pen ke ancient times pu ahut alanglitum sitame lasonsi klembomlo. Ilitum le rinong chingdi, hacha kekan pu ason athaksi alanglitum ta lasonsi klembom dambomlo. Pini arni ilitum rong asar amei along ingdeng throksi pu along an ke alanglitum sitame nangchepaklangdunlo lapen alanglitum aphan sitame nelitum Borlangso rong asar amei pen alanglitum aphan sitame hangponlo. Ne nanglitum sitame isi culture troupe nangpidun tha pusi ilitum aphan ipaklang biponlo. Kan isi angbong keklem kedam amo activities amo alam an. keklem kechun tang lapen kechun che lapen kadokave alam pen kechun chun tang pensi, kuri abang ke nelitum mesen pen kechun tanglo. Si pini abang ke rat ameipi pusi nelitum bok ponlo. Bangso arni nelitum kachopha pon nelitum Karbi Rong Asar Amei meiphu lo, President kehai Dhormo Teron aphansi nelitum chopha ponlo, alangli ning keme pen nangchetongdunsi, nelitum amei mesen me-et pen lapen Biju Sere kadokave atum aphan lam kimi kethan tekang ni tekang kote tekang pika. Lapuson thakthak si nelitum neli havar angbong sitame ladak jutang asong ke nelitum pulo sar, Teron sar nangchetongdun, alangliphan dak kero keparpiklo, alanglitum pen ajok nelitum arrangement kepidun, Biju Sere kadokave ning ne pethedun pen nelitum labangso amei ta pidun long tame lo. Pen labangso amei along sitame nelitum kachopha pon neli social worker lo, rat asai klembang pulo, Bida Teron pen chenglok, ladak neli block along assistant BDO officer. Lapen ke ongdung ladak neli havar along rat asai klembang, lapen jirpo jirpi atum song klem rapet kote atum pen nelitum chetongsi pini ladak ongdung ladak pino Nakoi Tisso arong arat lapen ke Borlangso si arong arat lapen ke arotin pen ladak neli bangkang arotin arong asarthe atum, Assistant Secretary pen chenglok ladak biding sarpi sarpo atum nangchetongdunsi nelitum ongdung arat pen labangso amei mesen pen nelitum alir alon pen kevan ponlo pen. Amung ko-an bak beji ne lo, sa pen ko-an mana nelitum. Nelitum ane amung abang pujongsi la-an do pote arong la-an arong pen tong sam do. Oh, nelitum kechelak pateng itu tangte ladak abang ke bang 600 an dak armu chetok ponlo. Lapen rong asar atum abang ke almost 80% an dak arong asar chetong. Sening sampiklo, ilitum rong asar atum akemang tiri pen na keting karateng, nelitum rong rup kapeklarji aphan lapen rong asar atum pen methang aman lapen jakong kachehang ateng pen nelitum arong arong program ta dam lapen than chimo mantai mek nelitum deng ponlo, laso ateng pen council asor tame non nelitum aphan lahai hai akemang lapen itum akadiman lapen itum kachesong ateng ni dengsi itum Mister Kendar jakong kachelonglo lapen itum rong asar atum aman ta chelong ponbomlo. Lapen kevang, non kevang jelang ke konatsi pathik ponlo lapuson dun. Non kapathik pon patuve delegation amei la nelitum kachethan pon ateng abang ke lapuson lo, non ba jongkip lapu kalilang. Tame Tarapung, Taraji ahavar arlo amei atum pen kachesik chedang do pusi birta lo. Tame confirmation alam abang kalilang, thir kalilang. Tame nelitum ning thelo, alanglitum labangso alam abang dengponpo pusi lapen. Jongsi dengpon pulo tangte moning 2026 asengkan apharman abang ke Taraji ahavar alongsi nelitum amei pon. Ne labangso amei kechak aphan lapuson council pen lapuson kevang pen nelitum. Nelitum rong asar atum ke upar lam kalilo, nelitum ke sakuri bakuri kedo ta kali. Emethang un-an, to tokat chongda chetono pen kelong hajira kedun tangka haihui pensi nelitum cheram cherong pensi nelitum labangso amei kechunlo. Do penang an kethe keding atum, la social worker atum, lapen ke well wisher atum nanglitum aphan cherapdun, ong-edet seta penang asap sap abang atum ning keme pen itum kachehang kachiningri ateng pen nangcherapdunsi, lapen ke rong asar atum kabor-i ke asan pen methang arti adak ketonsi, ladak kevangji aphan ta methang arti pensi takan vanglo, lapen ke ladak chak atum an setame alangtum akhei adat lapen methang apor chepedamsi, labangso amei kepachun lapen chepeduk pik lo, labangso amei tame chunpon tame. Labangso amei pen Karbi Anglong arat aphan message do ma, message ma? Isi message kipi kangtung abang ke lapuson lo, nelitum, neli Karbi Rong Asar Amei atum adode sangse pen nelitum, itum Karbi akhei atum ta aso si chingku nangji, paphrang nangji pu ta isi akemang kedung lo, lapen ke ilitum non ama ke khei so apotsi ilitum ke khei chinghon nangji, lapen methang ajutang jubar aphan aso si pangcho nangji. Lapen ke ilitum Karbi atum abang ke kathatu do pakai akhei apotsi ilitum abang ke toklang amo ta aso si paphrang nangji, lapen ke ilitum rong kapeklarji aphan aso si itum ning isi kam klemsi, ilitum rong kapeklarji aphan, itum Karbi Anglong angkang along arong asar atum do-an sitame lapen rong amekar do-an atum sitame, Karbi arat do-an atum sitame, itum ning isi do aphrangsi itum Karbi akhei ansose kachingthurji aphan kapaphrangji aphan abangke ilitum ansose cherap chetu nanglang lapen chingri nanglang pusi pini Karbi Anglong arat atum aphan nelitum pen, lapen nelitum Nilip Karbi Rong Asar ahin pen choningri ingtung. Pini niphai 26 arni Diphu ahithi along pirthat arong ker karkli pon lapen labangso karkli along bomot bokan tame pekan pusi kurusar atum pherangke karju ahut nangchethandun. Lapen labangso arong ker karkli nangji ke January 5 arni bonseta nelitum ke kurusar kadore ajoine si pini arkli longronglo puta Diphu Bazar Committee Chairman Bidya Sing Tisso ahin pen ningje pon. Lapen alangli kedobom ahut pining pen ningkan hini lo karkli pon puta nangpachinidun. Lapen Bidya Sing Tisso kaningje alamthe le arju pon iktha. News Desk Report, B News 7. Ningje pila cholo. O, pini nelitum aningkanvang ateng asonsi than arong ker abangke nelitum cheklem pon thulo, la Diphu ahavar aphan. Lasi labangso keklem along abangke nelitum apor arni pen abang kethik pon, sorkar pen kethik pon ateng abang do puvoiphit sitame nelitum hala abangke arni abangke nelitum klemdun un-edetlo. Lake klemdun un-e athe abangke lapulo. Hala January tarik 5 abangke so-arni klemdunji pu mathalo, puvoiphit sitame nelitum abang ladak kurusar abang kacholong un-edet amatsi la tarik 5 abang klemdun un-edet. Puvoiphit sitame nelitum mathalo je atarik arni le klemdun un-e pusitame achiklo abangke, so achiklo thot le klemdun nang pusi nelitum la pini abangke Republic Day arni, 26 Republic Day arni do sitame nelitum abangke Rongker abangke klemdundetlo. Lasi keklem laso Rongker rong-ok keklemdun abangke lahelo, nelitum non ladak pini karkli pon la kepon ateng abang Hemphu, Mukrang, Rasinja, Diphu Athan, Inglongkiri lapen thu Tha Ana Chekama. Lapanghui at anta nelitum mephun me-et, par-e parbi lason kedolo isi hini, kapar-e si ke-ong. Lasi kahanu ke chetheklongle. Puvoiphit sitame dak isi abang chelang amlo achiso nelitum ta isi hini keklem kedam kechokche ari kedokok pen ajoine abangke isi hini abangke dolo he. Lasi lahui apot tame nelitum abang chepangthir pon bompo. Lasi pini kopi pusi nelitum la Diphu angkang along, Diphu ahavar along laso than arongker karkli nangkok ma lake kadokave ta ilitum ke so Karbi ba Karbi akhei atum aphan abangke kachini si ke-onglo. Athe la nelitum abang langlo, ilitum la Diphu main abangke Karbi Anglong along abangke isi ladak abangke isi a-capital adim lo. Halaso capital dak ke abojar adim, lasi halaso bojar along sitame nelitum lapuson ilitum Karbi akhei atum ta lason aron kirim do, lason chorkli chokhi judo pu bang aso atum sitame nangthek tekang longlo lapen nangtheklonglo, nangkachorodun atum ta do, anpen kachirung kacherek pusitame la se karkli aphan abangke la dukandar atum sitame nangpidun paka, nangcherapdun paka. Lapen thu ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir sitame nangcherap nangchetudun paka. Labangso along abangke alangli kopima nangkaningpingthat halaso atengsi nelitum ta klem pon bomlo. Athe lapuson ase karkli, than arongker, ilitum la Diphu rongsopi along karkli ta abangke kemesen angthek lo pusi nangpulo. Lasi laso than asek karkli abang ke pathe tan pen pinang itum kadokave ta haladak le chetong nang, chingki chethan nang pusi alangli ta nangpulo. Lasi, o CM sir ta nelitum chophalo, lasi alangli ta vangji pusi nangchechakdunlo lapen thu neli la Team Karbi Anglong atum aphan anta alo pa lerep lapen DC, SP alanglitum aphan ta nelitum birta pi-et, lasi laso ateng pen abang nangchetong un-e pusi alangtum ta birta nangchepale thulo. Lapen labangso athan arong ke nanglitum ningkan ko-ansi keklem tanglo lapen la pini keklem pen phong ko-ansi kechok tanglo? Keklem abang ke neli kachini ateng abang ke aphrang neli presidency baba ahut abang ke bata hini lo, chuning pen pining. Lapen thu neli phrang jong Prodip Engleng atum ta do, lapen thu Tingkreng, Biren, lahui atum ta do, halatum ta klem pusi arjudun long. Sitame neli ta chinidunde lang. Sitame Biren pen, to Biren hala Prodip Engleng keklem ahut abang ke arjudun longlo, vang ta vang, a-ok chodunde, amatsi neli ta chedam thupi the. Ante laso labangso ningkan isi nangli dak chairman kedobom ahut pen ningkan isi par-etlo pusi nangli pulo. Lapen labangso arong ker arklidet aphi pen nangli keklem kedam amu kosonlo nangkethan ik tha. O la than thiri lahui chepame ponsen apot ne pine achiso aka keme do ladak keklem kedam abang ke. Athe nelitum ka mane a bojar along mane chihiru pesai pesui lahui along sitame nelitum jongsi acharjap dunlo pulo tangte halatum ta abang ephan kopilone mane kipi penlone ajan ne po lahui ta alanglitum cheterek etiti asonsi chetheklong. Lasi la keklem kedam la dukandar atum along ta chebong chingchek abang ke aphrang ason theklongle komchet. Isi abang lalo, kirung kerek abang ke do organization si do-olo mati di labang ke nanglitum ta chinilo. Dak nelitum along registration along, register along chelanglo. Kadokave pen dak 300 sose social organization do. Lasi hala kirung kerek abang ke dobom. Belek organization atum. Sitame lapu-an halatum ta nangkapasung aret ke ave anta. Dak nang mane ha nangtheri nanghavi lahui abang ke. Jongsi dokok londe nelitum le dunlo pulo tangte lahui than arong ker karkli pen ajoine lone pine arnam arni atum ta nangcherapdunde pine ingsam suri titi alam abang ke lasi ning chekaronglo, lasi ningkan abang ta arkli verpo. Lapen mo ne presidency avedet sitame mo belek a president atum le do sitame laso abang ke arkli ponversi kemeji pulo. Lapen labangso than arong ker non January keklem un-edet atum ta do, non February keklemji atum ta do, alang ahin alanglitum aphan kopine message pi ingtung ma nangli? Neli abang ke message ipi kangtung abang ke lahelo. Athe sorkar pen abang ke isi kapathik pon dolo. Non abang ke Assam government pensi pathik pondetlo January 5 tarik si la rong ker abang ke arkli rep nangpo ko abang. Lasi restriction ta isi, restricted isi kebon ta piponlo, pilo. Kebon piponlo. Lapen thu lasi non abang ke ilitum la langdamlo. Athe Karbi Anglong det aphan kali, lake all Assam ilitum Karbi akhei do-an aphan ta isi mane isi arni si thikpilo, itum Karbi akhei atum mena hok le donot, belek a state along, a district along le donot, state along le donot, sitame la itum la than arong ker asar pi do amatsi halaso arni pen la tarik 5 si thikdetlo, lasi tarik 5 si arkli ersi kemeji pu abang lapen thu la non February abang ke hedi unte arkli dundedet amei sivet la khei kachingrumji ason angthek kechepaklang pen amat lapu angton la January 5 tarik arkli ersi kemeji pu abangsi neli ahin pen abang pu lapen isi alam abang neli ladak nanglitum aphan pachini, mane pen la message ipi ingtung abang ke lalo. Non la karkli la ji, non nelitum ason abang ke kurusar kelongde pusi la January abang ke 5 tarik no ba February 5 tarik ahut ta dolo arkli dun thekthedetlo. Sitame la non la angbong along arkli dun peplut peplat abang pavedetsi hedi. Non ason isi abang laso arni la January. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.